Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, jumpa lagi kita. Okay, untuk sesi kuliah selanjutnya bagi DJJ 5123 iaitu pneumatic hydraulic. Okay, hari ini kita akan sambung topik pembelajaran kita. Okay, masih lagi dalam rangkuman pneumatic system. Okay, yang mana insyaAllah kita akan habiskan beberapa komponen asas bagi sistem pneumatik. Okay, suka saya ulang semula untuk sistem pneumatik seperti yang pernah saya maklumkan sebelum ni. Sangat penting untuk kita mengetahui apakah 6 komponen asas bagi pneumatic system. Okay, jadi biasanya dalam soalan final tu dia akan minta dalam bentuk block diagram. Jadi anda kena lukiskan gambar rajah blok, yang bermaksud gambar rajah blok tu adalah blok-blok kotak. Jadi kalau ada 6 komponen, bermaksud ada 6 kotak secara asas. Okay, jadi apakah 6 komponen asas bagi sistem pneumatik? Okay, alright, kita lihat dulu. Okey, 6 komponen asas bagi sistem pneumatik macam kita lihat pada sesi yang lepas terbagi kepada dua, iaitu kita ada yang menghasilkan compressed air, production and distribution, manakala penggunaan adalah consumption. Okey, jadi untuk production, komponen pertama yang kita akan gunakan adalah sebagai gambar rajah ni dia. Apakah itu? Okey, itu ini adalah unit yang kita akan lihat secara detail pada hari ini. Okey, jadi apakah komponen ini adalah kompresor, iaitu nadi utama sistem pneumatik yang menghasilkan high pressure. Okey, daripada low pressure to high pressure kita akan kompres menggunakan sistem pneumatik. Kemudian daripada kompres yang air yang telah dimampatkan akan disimpan di dalam tangki, iaitu kita sebutkan sebagai receiver. Okey, alright. Apabila udara telah disimpan di dalam receiver, udara yang tadinya panas bila kompres, okey, lepas tu dia akan, bila sejuk dia akan jadi wap air. Kita perlu keringkan dia. Okey, kita perlu keringkan dia pada satu unit yang kita sebut sebagai unit dryer, pengering. Okey, alright. Okey. Okey. Setelah selesai kita keringkan udara, sebab kita kena pastikan udara kita bersih sebersih-bersihnya. Jadi kita kena hantar dia kepada unit yang berikutnya, iaitu unit servis ataupun secara ringkasnya FRL. Okey, jadi ini adalah 4 komponen bagi sistem production dan distribution. Okey, ada kalanya kalau kita lihat kat diagram kat sini, gambar FRL tu diletakkan di sini. Okey, jadi FRL ni, filter regulator ni, ada kalanya dia diletakkan di dalam ruangan compressor room. Okey, tetapi biasanya apabila berlakunya penghantaran long through yang jauh, piping line yang jauh, akan banyak lagi terbentuk partikel-partikel air. Jadi untuk mengelakkan dia pergi pada sistem kita, berhampiran dengan sistem tu juga kita akan pasangkan filter regulator dengan lubricator. Dan biasanya kalau filter, dia memang ada kat compressor room pun ada, di luar pun ada. Tetapi kalau lubricator, nanti anda akan lihat dia berhampiran dengan kita punya unit lah. Okey, jarang kita letakkan jauh, sebab kalau kita letakkan jauh tu, long through tu, jadi dia cuma berada di pipe, tak sampai pada komponen yang kita perlukan. Okey, jadi itu adalah 4 komponen asas bagi production and distribution. Okey, manakala untuk penggunaan, kita akan kontrol menggunakan valve dan menghasilkan kerja pada actuator. Okey, yang ni saya akan ulang berkali-kali lah. Okey, sebabnya ini antara soalan favourite ni yang selalu keluar final. Okey, hari ni kita nak bercerita detail tentang jenis-jenis kompresor. Okey, jenis-jenis kompresor ni kita nak lihat secara detail. Sebelum ni kita cuma general punya penerangan tentang apa itu kompresor. Jadi kita akan lihat pada topik ni. Okey. Okey, kalau anda lihat di paparan, ini adalah contoh contoh layout bagaimana sistem pneumatik itulah secara umumnya.
Jadi kalau kita lihat di sini, biasanya kalau ruangan ni, ini adalah compressor room. Okey Jadi ini adalah compressor room. Compressor room kalau di Politeknik anda boleh lihat paling mudah lah di makmal CAD Camp. Okey. Dekat bahagian belakang tu biasanya bunyi bising. Okey, itu ada satu bilik compressor room. Jadi kat situ you boleh nampak lah ada ada compressor yang agak besar. Okey, tak silap saya sekarang pakai Swan Soft. Tak maaf ni 10 horsepower. Okay, 10 horsepower jenis Swan Soft lah, minta maaf, Swan. Okay, anda boleh tengok lah dekat tu yang mana dia menggunakan two stage compressor. Jadi kita akan tengok apa itu two stage compressor sebentar nanti. Okay, dekat dalam tu juga ada receiver dan juga dryer. Disimpan di dalam sistem tu terdapat gap filter yang mana di dalam compressor room. Lepas tu di luar tu pada kita punya penggunaan pada mesin-mesin kita, pada tool-tool kita. Maknanya dekat sini pun akan ada filter juga kadang-kadang. Tadi terpulang pada layout ni lah yang kita nak letakkan di dalam kita punya bengkel kita cerita sedikit review tentang apa itu compressor. A compressor is a machine that compress air or another type of gas from a low inlet to the higher desired pressure. Ini saya pernah terangkan dalam kuliah sebelum ni. Jadi itulah kompresor. Kompresor dia adalah satu komponen untuk hasilkan daripada low pressure to higher pressure. Sebab apa? Sebab pneumatic adalah work ataupun power yang terhasil daripada compress air. Jadi sifat dia macam mana boleh berlaku compress air secara umumnya, secara teknikalnya, apabila kita reducekan kita punya volume. Volume reduce, boiler kata pressure akan meningkat. Jadi secara tidak langsung bila kita lakukan compression, dari segi temperature dia akan meningkat lah. Jadi bila temperature meningkat, secara umumnya kita tahu udara kita ni ada humidity dia, kelembapan dia. Jadi bila panas dia akan jadi vapor. Bila panas jadi vapor. Tapi bila lama kelamaan masa tu berlalu, jadi bila terlalu lama, vapor yang panas tadi, hot vapor tadi, dia akan berubah menjadi cool. Jadi dia akan menjadi kalau condensation lah, ada wap-wap air. Jadi dia akan ada mist air lah, water mist moisture. Jadi ini yang kita akan singkirkan lah dalam maknanya sama ada dryer ataupun filter. Untuk kompresor biasanya kita pecah pada dua jenis, iaitu kita ada reciprocate dengan rotary, ataupun positive displacement, reciprocate dan juga rotary. Right, jadi itu adalah secara ringkas. Selain pada tu saya dah pernah terangkan sebelum ni. Secara umumnya kita punya maksimum pneumatic ni, dia punya kompresor boleh bekerja sehingga 10 bar. Tapi efisiennya around 7 bar tu lebih tinggi biasa dia kurang stable. Itu sedikit tentang apa itu kompresor. Secara umumnya kita tahu udara sekeliling kita ni mengandungi yang disebutkan sebagai udara, air ni, mengandungi lebih kurang 78%, 78% nitrogen, 21% oksigen, 1% trace gas lah, apa-apa gas terampai. Jadi itu adalah antara apa yang terkandung konten dalam kita punya air, dalam kita punya udara. Jadi yang tadi kita lihat, inilah boiler. Bila volume decrease, maknanya pressure akan increase. Volume asal besar, kemudian kita compress jadi lebih kecil, dan lebih kecil, apa yang berlaku? Pressure akan increase. Itu Boyle's law. Right, sekarang ni kita nak cerita dahulu sebelum kita pergi pada jenis-jenis kompresor. Dalam kita untuk memilih kompresor, ada beberapa perkara kita akan tanya. Apakah demand yang kita nak? Kita nak beli kompresor ni kenapa? Jadi kita kena tahu agar bersesuaian dengan kehendak kita punya keperluan lah.
tidak membazir dan sebagainya. Jadi apa biasanya ada beberapa perkara yang perlu kita tanya pada diri kita. Antaranya untuk pemilihan untuk consider apakah kompresor yang kita perlukan. First kali kita kena tahulah how much pressure is required. Jadi berapakah tekanan yang kita perlukan. Jadi itu adalah sangat penting. Kalau kita pilih kompresor yang low pressure, jadi kemungkinan kita punya supply tak mencukupi. Okay. Lepas tu itu yang pertama. Yang kedua, kita kena tahu juga berapakah airflow ataupun dulu dalam fluid mechanic you all belajar tentang flow rate. Okay. Meter cube per second. Okay. Ataupun dalam bentuk imperial CFM cubic feet per minit. Okay. Jadi kita kena tahulah berapa airflow. Tujuan airflow kita akan lihat apakah kompresor yang bersesuaian. Adakah kita perlukan kompresor yang flow rate yang tinggi. Jadi flow rate yang tinggi, apa kompresor yang sesuai? Adakah reciprocate compressor ataupun rotary compressor? Okey. Jadi itu pertanyaan kita kena tanya. Yang kedua adalah air quality require. Okay, air quality require kita nak tengok juga dari segi kualiti udara yang kita perlukan. Sebabnya nanti anda akan lihat untuk kompresor ni dia ada yang jenis helical screw. Jadi bila helical screw biasanya kita akan insert dengan mist oil. Okey, jadi kat situ ada oil. Kalau ada oil mungkin dia akan berubah kita punya konten kita punya udara tersebut. Jadi adakah dia mengganggu sistem? Kalau mengganggu mungkin kita kena pakai maknanya kompresor yang lain lah, seperti single stage ataupun diaphragm, bergantung pada keperluan kita. Okey. Keempat. Okey, kita kena boleh juga mengambil kira apakah duty cycle. Okey, duty cycle ni sangat penting lah. Even apa-apa komponen set welding ke, kita kena tengok duty cycle ni. Duty cycle ni mana ke boleh compression dia tu kan. Kalau lagi tinggi dia punya duty cycle lebih baik. Okey, maknanya kalau 100% sangat baik lah. Tapi biasanya kalau untuk 100% ni lebih pada rotary compressor. Untuk yang reciprocate biasanya dia tidak sampai, dia cuma dalam 50% macam tu. Okey, jadi kita lihatlah keperluan kita. Dan paling tidak ini antara yang paling penting untuk syarikat. Sebab ini ada memainkan dari segi profit ni. Jadi kita kena tahu apakah initial purchase price, berapakah harga dia. Adakah berbaloi untuk kita beli atau mampu ataupun tidak untuk kita miliki. Okey, jadi selain pada tu juga kena tengok total cost untuk kita miliki. Okey, dan juga secara umumnya kita kena tahulah okey, apa dia demand yang kita perlukan untuk kita gunakan kompresor ni, ataupun apa kesesuaian pada yang produk yang kita perlukan lah. Okey, jadi itu adalah sedikit apakah kriteria-kriteria yang perlu kita pertimbangkan dalam pemilihan kompresor. Okey, alright. Jadi kita akan sambung pada topik yang berikutnya. Apakah jenis-jenis kompresor? Okey. Sebenarnya untuk type of kompresor ni secara umumnya, macam yang saya katakan, kita punya kompresor ni terdiri daripada reciprocal, okey, satu, dan juga lagi satu adalah rotary, rotation compressor secara umumnya. Okey, dan apa yang kita akan cover di sini, kita tak cover keseluruhan jenis kompresor yang ada lah di pasaran. Okey, kalau nak ikutkan kompresor ni ada macam-macam jenis dan sentiasa di up to date dia. Ada yang ada teknologi yang baru. Okey, tapi kita ambil yang general lah. Okey, kalau semua tu memang tak terkejar sebab teknologi sentiasa berubah. Okey, kita akan pergi satu persatu pada kita punya sistem kompresor. Okey, secara umumnya saya katakan kompresor terbagi pada dua, reciprocate dengan rotation. Reciprocate meaning dia ada pertukaran salingan. Okey, salingan di mananya dia tidak continuous. Rotation ni biasanya dia lebih maknanya dia continuous sifat dia. Okey, perbezaan yang mudah lah. Yang ini continuous. Okey, yang ini dia akan ada maknanya pertukaran lah.
non continue, dia biasanya tidaklah secara non continuous lah. Okey, secara umum tapi teknologi berubah. Okey, jadi mungkin ada yang ni tapi kita ambil secara general. Okey, untuk reciprocal compressor terdapat dua jenis yang lazimnya ada di pasaran, iaitu yang paling banyak di dalam pasaran, yang banyak berada di bengkel-bengkel adalah jenis piston compressor. Okey, manakala diaphragm ni jarang-jarang kita temui biasa kat kilang-kilang ada, tapi kalau di bengkel-bengkel jarang kita jumpa diaphragm compressor. Okey, jadi kita lihat satu persatu apa itu compressor bagi piston compressor dan bagaimana function dia. Okey, kita boleh lihat sebentar. Okey, right. Okey. Jadi ini adalah single stage compressor. Nama pun single stage bermaksud dia punya compression berlaku pada satu peringkat. Apa yang dimaksudkan satu peringkat? Untuk single stage compressor jenis piston compressor ni terdapat satu piston pada kita punya kompresor. Okey, jadi kalau anda masuk di bengkel kita nanti, kita akan menggunakan kompresor yang jenis single stage ni. Okey, yang mana kita gunakan di bengkel, di makmal kita, makmal pneumatik kita gunakan single stage jenama June Air. Ni yang biasalah. Okey, single stage. Okey, untuk kompresor single stage ni bagaimana dia berfungsi sebenarnya? Dia adalah satu kompresor yang menggunakan piston, okey, pada satu silinder. Konsep dia bekerja sebenarnya adalah hampir sama dengan konsep enjin pembakaran dalam. Cuma kalau kita lihat dulu dalam topik enjin pembakaran dalam, dia ada, kalau untuk full stroke compressor dia ada 4 proses lah. Okey, kalau masih ingat lagi sekadar review, biasanya untuk full stroke punya combustion, untuk combustion okey, kita ada intake. Okey, kemudian kita ada compression. Okey. Right. Kemudian bila dah compression tu sampai kat top tu, dia akan combustion. Okey, berlaku pembakaran, dan the last stroke adalah untuk exhaust. Okey, ini untuk enjin pembakaran dalam. Okey, jadi untuk bayangan bagaimana single stage compressor, insyaAllah nanti kita akan tengok video juga. Okey, right, untuk single stage compressor, konsep dia tiada berlaku pembakaran lah seperti enjin pembakaran dalam. Yang ni tak ada. Okey, cuma yang ada, kalau anda lihat pada diagram di sini, apa yang berlaku, first step dia akan ada intake. Okey, kat sini intake. Kalau kita lihat di sini, okey, kalau kita lihat di sini yang first intake, okey, silinder ni, ini adalah piston kita. Okey, ini adalah piston kita. Mana piston ni dia dipacu, dia akan bergerak ke atas dan ke bawah. Okey, yang mana yang menggerakkan ke atas ke bawah adalah disebabkan oleh pergerakan daripada crankshaft. Okey, alright. Jadi crankshaft akan pacu dia turun dan naik. Jadi apabila pergerakan awal untuk intake, crankshaft tu dia akan turun ke bawah. Bila dia turun ke bawah, apa yang berlaku ketika turun minta maaf, diagram ni ada percanggahan sikit. Bila dia turun ke bawah, udara daripada luar akan disedut masuk ke dalam kita punya silinder. Okey, jadi bila masuk, kemudian apa yang berlaku, crankshaft kita akan naik ke atas semula. Okey, bila naik ke atas semula akan berlaku perubahan isi padu dan kita punya sisi kita. Jadi bila perubahan isi padu semakin mengecil, dia akan meningkatkan tekanan, jadi akan berlaku compression. Okey, apabila sampai cukup top end, okey, sampai top end yang desired top end, apa yang berlaku, dia akan exhaust keluar. Exhaust keluar apa? Exhaust keluar pressure bertekanan tinggi. Jadi benda ni dia akan sentiasa berulang. Okey,
apa yang berlaku, jadi kita akan sentiasa dapat tekanan yang tinggi. Jadi ini adalah kaedah bagaimana sistem piston bekerja. Okey, kita lihat sedikit contoh kompresor single stage yang ada macam-macam jenis. Jadi saya ambil salah satu gambar saja. Okey, kalau kita lihat dekat sini, ini yang ada di lab lah, tapi dekat lab jangan terkejut pula, bukan berwarna merah. Dia tidak warna merah, ini sekadar gambar hiasan saja. Untuk disclaimer penafian, saya mohon agar nota saya ini tidak dijadikan untuk bisnes. Jadi ini adalah untuk membantu anda sebagai pembelajaran, harap digunakan hanya untuk personal saja. Okey, jadi kita lihat pada kompresor di sini. Okey, untuk kompresor di sini, kalau anda lihat kat sini, okey, alright. Yang bahagian kompresor adalah yang bahagian atas ni. Okey, piston yang mana? Piston dia kalau tengok sini dia agak tipis saja, kecil saja. Okey, jadi piston ni tadi akan dipacu oleh crankshaft. Jadi sekarang persoalannya, kalau kita lihat piston tadi bergerak turun dan naik. Okey, turun dan naik pergerakan ni, bagaimana dia berlaku? Sebab putaran crankshaft ni tadi rotation dia adalah mesti dipacu drive oleh apa? Drive oleh electric motor. Dalam kompresor secara umum, apa jenis kompresor pada masa kini, kita menggunakan motor elektrik motor untuk menghasilkan kita punya movement pada kita punya piston, diaphragm dan sebagainya. Jadi mesti ada motor elektrik. Jadi motor elektrik akan hasilkan daya putaran. Alright, daya putaran tu akan pusingkan kita punya crankshaft untuk push kita punya piston turun dan naik. Jadi dalam kita punya pembelajaran tu, mungkin anda kalau tengok video-video dia cuma tunjuk piston saja, tapi dia tak cerita tentang bagaimana dia berpusing. Jadi hakikat sebenarnya dia berpusing disebabkan ada external motor elektrik yang support dia. Jadi inilah contoh single stage compressor yang mana apabila dia compression berlaku turun dan naik, udara yang telah dimampatkan tadi, kita akan hantarlah untuk penggunaan. Jadi penggunaan berikutnya yang kita tahu, kita akan simpan kepada tank kita lah, di sini. Alright. Jadi kompres simpan dalam tank. Jadi ini adalah contoh single stage compressor. Mungkin saya boleh share satu video yang saya ambil daripada YouTube bagi menambahkan kefahaman anda semua. This air compressor consists of an electric motor that compresses air into a storage tank. The compressed air can be released at chosen pressure when required. How works an air compressor? What are the criteria for selecting a proper air compressor? Well, there exists a variety of different compressor types. Let's continue with an overview. A closer look at the reciprocating compressor. As the crankshaft turns, a piston reciprocates within the cylindrical housing. The inlet valve, also called suction valve, allows atmospheric air to enter the cylinder. This is done during the suction stroke of the cylinder. The outlet or discharge valve opens at high pressure during the compression strike. Air heats up when it is compressed. This is a problem of each compressor. The result is not only a less efficient compression cycle, but also to a real danger of explosion if any inflammatory substances, such as oil or lubricant, get contact with the overheated air and piston. Therefore, the compression of a single-stage compressor is limited to an output pressure of about 10 bars, or 100. Itu adalah sedikit tentang video bagaimana single stage compressor bekerja. Kita pergi pada kompresor yang berikutnya, masih lagi pada piston compressor. Kita akan lihat tadi single stage compressor. Ini single stage compressor, single stage meaning proses compression bagi piston hanya sekali. Kita akan lihat yang jenis two stage compressor. Jadi kita lihat dah
Okay, ini adalah contoh diagram bagi ataupun gambar tentang two stage compressor. Yang ni anda boleh lihat banyak di pasaran lah. Di bengkel-bengkel pun banyak kita boleh jumpa two stage compressor. Even dekat dalam kita punya bengkel, kita punya lab cam anda boleh buka tengok jenis one tu. Okay, dia menggunakan two stage compressor. Macam mana kita nak tahu two stage compressor? Dia lebih mudah. Kalau two stage compressor ni kita akan lihat dia punya binaan piston dia ni adalah berbentuk V-type, yang mana silindernya ada dua. Okay, jadi ada dua macam tu. Okay, jadi sekarang ni saya nak menerangkan bagaimana proses two stage compressor, dia punya cara kerja dia, how it workings. Okay, untuk two stage compressor meaning two stage. Bila kata two stage ni bermaksud proses kerja. Okay, proses kerja bagi two stage compressor ni, kalau tadi single stage compression hanya berlaku sekali sahaja. Untuk two stage compressor, dia akan ada dua piston, yang mana dua piston ni dipasang pada satu crankshaft. Okay, jadi pada satu crankshaft, apa yang berlaku? Right, jadi apa yang berlaku, anda akan lihat cara bekerja bagi sistem two stage compressor ni. Biasanya proses mampatan dua kali tu berlaku secara, kalau kita lihat pada rajah di sini, okay, pada rajah pertama ni apa yang berlaku untuk two stage compressor, maaf. Okay, jadi di sini kalau anda lihat step pertama, okay, udara daripada luar, surrounding pressure, dia akan masuk kepada silinder yang pertama. Okay, pertama silinder, saya nyatakan ini sebagai silinder yang kedua. Jadi apabila piston turun ke bawah, okay, udara akan disedut masuk. Okay, untuk kali pertama, first step. Okay, apabila udara disedut masuk, bila dia turun ke bawah, piston akan kembali bergerak disebabkan putaran kita punya acik engkol di sini. Jadi kita punya acik engkol ni akan menolak piston naik ke atas. Okay, right. Dan bila dia bergerak ke atas seperti ini, okay, dia bergerak ke atas, dia mula bergerak ke atas, udara yang tadi disedut masuk pada tekanan rendah akan kompres menjadi lebih tinggi dan ditolak keluar pada silinder yang pertama. Jadi apa yang berlaku? Berlaku first compression lah. Okay, first stage compression. Jadi dia akan mampat dan dia akan dihantar keluar. Okay, bila penghantaran keluar, kita tahu kompresor apabila pressure meningkat, okay, volume mengurang, dari segi suhu tadi, suhu dia akan mengikut sekali dengan pressure. Pressure meningkat, suhu pun akan meningkat. Jadi apabila berlaku peningkatan suhu tadi, dia akan menyebabkan sistem kita menjadi panas lah. Okay, right. Jadi kalau kita punya sistem udara tadi tu menjadi panas, kita hantar kepada second compression, apa yang berlaku? Kita punya unit akan jadi lebih tinggi tahap dia punya haba tadi. Okay, jadi untuk mengurangkan keadaan tu berlaku, biasanya di antara first cylinder kepada second cylinder, di antara kedua tu ada intercooler, penyejuk antara. Okay, ada intercooler, penyejuk antara. Jadi apa yang berlaku, udara yang telah dimampatkan dan menjadi suhu yang tinggi akan disejukkan pada intercooler. Okay, barulah disedut masuk kepada silinder yang kedua. Okay, jadi pertama kali telah kompres, lepas tu disejukkan, pergi pada kompres mana silinder kedua, dan silinder kedua ni akan sedut masuk. Sama juga bila dia turun ke bawah, dia akan sedut masuk dan dia akan naik semula untuk kompres kali kedua. Alright. Okay, dan bila dikompres kali kedua dan udara kita punya acik engkol kita naik ke atas, dan dia akan tolak kita punya tadi udara yang termampat tu keluar untuk pergi kepada receiver atau disimpan pada tank kita. Okey, jadi itu adalah proses bagaimana dia berlaku. Sekali lagi secara mudah, okey, saya tunjukkan. Bermula dia akan sedut untuk stage yang pertama pada piston silinder yang pertama, sedut masuk, keluar, pergi pada intercooler,
keluar intercooler masuk kepada second cylinder, kompres, mana untuk kali kedua second stage, tu stage tu kan, second stage, lepas tu barulah kita guna. Okey, jadi apa perbezaan antara single stage dengan two stage? Single stage berlaku sekali compression, two stage berlaku dua compression. Jadi untuk jenis kompresor, jenis two stage kompresor ni, dia punya hasil pressure dia lebih mampat. Okey, alright. Jadi untuk lebih faham tentang sistem tersebut, kita lihat bagaimana animation proses tu berlaku. To achieve higher pressures, you would use a multi-step compressor. Here, a two-stage compressor is shown. The large piston builds the first stage. The air leaving the first stage can now be cooled before it enters into the second stage. With a two-stage compressor, you achieve pressures over 20 bars or 290 psi. Multi-stage compressors with high power also can use water cooling to avoid overheating. Based on its working principle, the reciprocating compressor delivers only pulsed compressed air. Therefore, this type of compressor is used in conjunction with a tank. However, the use of a tank offers the advantage that the compressor can be operated with a two-point controller, resulting in less Okey, itu cara animasi. Okey, kalau anda lihat perasan tadi pada video tersebut, okey, anda boleh lihat di antara dua silinder, okey, pertama dan kedua ni, biasanya kalau kita nak tahu mana satu incoming first stage compression dengan yang second compression adalah mudah. Secara lazimnya binaan pada pembekal, dia akan menghasilkan first cylinder ni lebih besar saiznya, diameter dia lebih besar berbanding saiz diameter yang kedua. Dia lebih kecil, yang ni lebih kecil, yang ni lebih besar. Itu secara umumnya. Okey, jadi itu adalah two stage compressor. Jadi kita lihat selanjutnya. Okey, okey, kita lihat selanjutnya reciprocal compressor yang berikut adalah jenis diaphragm. Okey, diaphragm compressor. Okey, untuk diaphragm compressor ni, dia adalah satu kompresor yang agak special sikit. Okey, specialnya apa? Kalau tadi sama seperti piston compressor yang mana reciprocate, dia akan dipacu oleh kita punya crankshaft tadi. Okey, acik engkol akan pusing, menolak turun dan naik. Acik engkol kita berpusing disebabkan sama juga daripada motor elektrik. Okey, jangan lupa tu. Okey, alright. Okey, jadi dekat sini maknanya yang hasilkan kerja putaran, okey, putaran tersebut adalah disebabkan oleh motor elektrik lah. Motor, okey, jadi dia akan menyebabkan pergerakan sama juga turun dan naik seperti piston. Cuma apa bezanya? Di sini kalau single stage to stage piston compressor, dia menggunakan piston, tapi untuk diaphragm dia akan gunakan benda-benda yang elastik dan fleksibel seperti rubber, teflon, okey, dan sebagainya lah. Okey, anda boleh lihat dalam insyaAllah dalam saya punya video nanti dengan lebih jelas cara bekerja. Konsep sama seperti enjin pembakar, sama dengan piston compressor. Apabila silinder turun ke bawah, okey, silinder turun ke bawah, udara akan disedut masuk. Dan apabila dia naik ke atas, udara yang telah dimampatkan tadi akan dihantar keluar kepada receiver. Konsep hampir sama, cuma material compression tu yang beza. Dia pakai benda yang lebih elastik. Okey, anda boleh lihat video ini sebagai rujukan, insyaAllah. The diaphragm compressor belongs to the family of the piston compressors. Here, the suction chamber is sealed from the piston by a diaphragm. As an advantage, the compressed air in the compression chamber does not come in contact with the lubricated piston, and thus can be kept free of oil. The weak point of a diaphragm compressor, in general,
is its membrane itself, since the elasticity is limited. You would use the diaphragm compressor, for example, in the food industry or to fill divers' bottles. Okey, tu adalah bagaimana diaphragm compressor bekerja. Okey, kita lihat paparan selanjutnya. Okey, right. Okey, kita pergi pada yang berikutnya, iaitu kompresor jenis rotation. Okey, ada beberapa jenis tapi kita ambil dua, iaitu vane ataupun ram. Okey, ram ataupun vane type. Okey, kenapa vane type? Sebabnya untuk sistem ni dia menghasilkan kerja compression daripada bilah-bilah yang berputar. Okey, bilah-bilah tu vane ni masuk, kalau kita lihat di sini adalah yang berwarna merah ni. Okey, jadi bagaimana dia berfungsi secara umumnya? Okey, kita ada satu sama juga daripada motor. Motor akan menghasilkan kerja putaran. Motor akan menghasilkan kerja putaran pergi pada kitanya shaft. Jadi shaft ni akan berpusing. Okey, yang mana apabila shaft ni berpusing, okey, pada dia punya kita punya rotor ni tadi, okey, rotor kita ni dipasang dengan vane ni tadi ataupun bilah-bilah blade ni. Jadi blade-blade ni kalau anda lihat, dia biasanya dia ada satu daya untuk dia keluar dan masuk disebabkan adanya spring. Okey, biasa dipasang spring di sini. Kalau tak ada spring pun ada kalanya ada design tak gunakan spring, yang mana dia menggunakan konsep emparan. Emparan meaning kenapa apabila kita berpusing, kan, jadi apa yang kita ada satu daya tujah force untuk keluar. Okey, jadi bila dia mengempar, maknanya blade ni dia akan ada daya untuk terkeluar. Jadi daya keluar ni tadi yang akan menyebabkan blade ni tadi dia sentiasa rapat dengan dinding-dinding kita punya ni lah, silinder kita ni. Okey, right, ruangan kita ni, chamber kita ni. Okey, jadi macam mana dia bekerja? Konsep bekerja bagi vane type ni, dia kalau siapa yang lelaki lah biasanya dia tahu ni. Kalau anda lihat vane type ni seperti konsep enjin kereta RX-7 Okey, saja ni untuk hiburan saja. Okey, RX-7 dia tak sama seperti enjin kereta yang lain. Sebab kalau enjin kereta lain biasa kita gunakan piston untuk dia punya enjin, tapi RX-7 ni dia menggunakan, kita panggil rotary engine. Okey, jadi biasa kelaziman, kalau sebelum ni saya ada sebutkan, untuk rotary compressor, dia punya sifat dia boleh menghasilkan flow rate yang agak tinggi. Okey, dia feeding flow rate yang agak tinggi berbanding dengan piston. Piston flow rate dia agak rendah sebab dia ada compression dan dia akan ada suction, compression, suction. Tapi rotary ni, kenapa flow rate dia agak tinggi? Sebabnya dia melakukan dalam satu cycle dia melakukan beberapa proses. Okey, sebagai contoh sahaja cerita RX-7 ni, kalau RX-7 kalau anda lihat bentuk enjin dia tu macam kacang macam tu. Okey, lepas tu dia ada kat tengah-tengah dia tu ada macam dia punya ni silinder dia, dan di hujung dia punya ni ada bilah atau vane tadi lah. Vane yang mungkin agak kecil yang boleh menimpa. Jadi apa yang berlaku, bentuk dia macam ni. Contoh yang ini adalah vane bilah sama macam tadi. Bilah ni sifat dia boleh keluar dan masuk, boleh keluar dan masuk. Okey, jadi apa yang berlaku apabila starting, katakan inlet dia sebelah sini. Okey, sekarang ni dia ada proses tu. Kenapa dia katakan serentak? Sebab dia ada 3 proses kat sini. Kat sini dia, dalam satu masa yang sama boleh berlaku intake, boleh berlaku, kalau kat sini ada partnya, combustion, dan kat sini dia akan exhaust. Okey, pada satu kitaran. Jadi pada masa yang sama, satu putaran tadi yang ni dia berpusing. Pada section yang ni dia berlaku intake, dia akan menyedut.
Manakala apabila dia bergerak, berpindah kepada yang berikutnya, berpusing pergi pada bahagian kedua, apa yang berlaku kat sini kalau kita tengok ruangan semakin mengecil. Jadi compression berlaku. Apabila maximum compression, maknanya kita akan fire dia, okey, bakar. Jadi ledakan tadi dia akan menujah kita punya sistem tadi berpusing kepada bahagian berikutnya untuk exhaust keluar. Okey, jadi sebab tu RX-7 kalau anda lihat dia punya CC dia cuma seperti kereta Myvi beza kan, cuma 1300 cc. Tetapi beza dia punya power tu dengan kereta Myvi dan tu memang sangat berbeza lah. Walaupun CC-nya sama, tapi dia lebih power sebab sifat enjin ni tadi. Kan? Jadi dalam satu cycle ni dia boleh melakukan beberapa kerja. Macam tu jugalah dalam kompresor jenis vent type ni. Maknanya untuk setiap ruangan ni dia akan ada suction, sedut pada masa sama. Dah yang kompres. Jadi setiap bahagian ni memainkan peranan penting. Jadi dalam satu cycle lagi banyak dia punya vent ni, lagi banyak flow rate yang boleh dihasilkan. Okay, mungkin saya akan nanti selitkan sama juga video untuk anda lihat di sini ya. Putaran, kenapa? Sebab daripada sini dia akan bawa bergerak, dia akan kompres. Ini satu section. Jadi kalau ada banyak pecahan ni, banyaklah section tu akan berlaku dalam keadaan yang berterusan, continuous. Sebab tu vent type rotary ini flow rate dia sangat tinggi. Okey, right. Okey, jadi saya rasa ni jelas. Saya tak sambungan video, saya terus pada maknanya slide yang berikutnya. Okey, komponen yang terakhir dalam kita punya kompresor adalah jenis screw compressor. Screw compressor termasuk dalam pada ada kategori rotary compressor. Okey, untuk screw compressor dia konsepnya adalah ada dua skru yang di mesh yang bertemu, yang mana bagaimana dia bekerja adalah sebab kita tahu bahawa skru ni dia ada thread, okay, ada ulir, dan ulir ni kalau kita lihat ulir ni sifat dia, okay, sifat dia punya thread ni tadi dia akan sentit spiral. Spiral maknanya dia akan pusing daripada awal dan dia boleh bergerak sampai hujung. Jadi menggunakan konsep tersebut, apabila kita punya tadi sama juga untuk pergerakan ataupun putaran bagi kita punya skru ni tadi, biasanya dia akan daripada motor elektrik digantung-gantung pada single skru ni. Jadi dia akan berpusing, motor akan menyebabkan dia berpusing, dan kita punya drive ni, yang ni drive, yang ni akan ikut lah. Yang ni dia akan idle, ikut putaran sekali. Okey. Jadi putaran ni, apabila berlaku putaran tersebut, udara yang katakan udara masuk daripada sini suction, udara tersebut dia akan mengikut liuk kita punya thread kita, yang mana pada awal kalau kita tengok dia punya dari segi graf ni dia akan bergerak kepada yang berikutnya, dan dia terus bergerak pada thread berikutnya secara spiral lah, sehinggalah hujung dan akan dihantar kepada receiver. Okey. Jadi itu adalah konsep bagi screw compressor, right? Okey, untuk screw compressor ni kalau kita tengok sifat dia adalah dua skru yang attach. Jadi bila dua skru yang attach, biasanya friction dia sangat tinggi. Dan untuk bagi screw compressor ni biasanya kita perlukan lubricant lah. Okey, kita perlukan lubricator kita tu berfungsi lah untuk bagi lubricant kepada kita punya kompresor. Alright, jadi tujuan dia adalah untuk mengurangkan geseran tadi dan menyebabkan sistem panas. Okey, jadi biasanya tu yang diperlukan oleh rotary compressor. Okey, jadi kita mungkin boleh tengok sedikit video bagaimana screw compressor. Rotary screw compressors are also positive displacement machines. These compressors employ two rotating, interleaved helical screws which capture air in a pocket between them.
The space in which the air is trapped becomes smaller as it moves down the axis of the screw. The compressed air is discharged from the opposite end of the intake. Rotating screw compressors can be used in applications ranging from 3 horsepower to over 500 horsepower. They are commonly used by roadside repair crews to power air tools and are also used for automobile engine superchargers. Okay, itu sedikit animasi video tentang bagaimana fungsi skru kompresor, dan seperti saya maklumkan tadi, okay, jadi video-video tadi adalah saya ambil daripada YouTube. Jadi saya mohon untuk video ini tidak dijadikan bisnes, sekadar untuk personal punya collection lah, untuk pembelajaran. Okay, alright, jadi itu adalah jenis-jenis kompresor yang ada kita dah cover hampir semua. Jadi itu adalah contoh-contoh kompresor yang ada di dalam sistem pneumatik. Ada banyak lagi lah, jadi kita ambil sebahagian. Okey, selanjutnya kita sambung sikit kuliah kita. Okey, kita lihatlah secara umum tentang kompresor, kelebihan dan kekurangan bagi sistem kompresor yang kita ada. Okey, untuk reciprocate kompresor, kita tahu tadi ada dua jenis, piston dan juga diaphragm. Okey, biasanya dari segi daripada sistem dia, untuk reciprocate kompresor ni design dia lebih rendah. Okey, right, sifat dia lebih rendah, dan biasanya cost dia pun dia punya design agak simple, lepas tu cost dia lebih rendah, senang untuk kita membuat pemasangan dia. Dan kelebihan dia biasanya dia punya compression dia adalah sangat tinggi. Okay, jadi itu adalah kelebihan bagi reciprocate compressor. Okay, right, jadi dia punya, kalau nak compression yang lebih tinggi, biasa kita akan pakai reciprocate compressor. Okay, tetapi kekurangan dia biasanya dari segi duty cycle dia. Okay, duty cycle dia tidak boleh mencapai 100% lah. Jadi ini antara kelemahan bagi reciprocate compressor. Okay, jadi dan lagi satu, bila kata kat sini untuk satu, okay, yang penting lah, yang paling penting lagi satu, apabila kita menggunakan reciprocate, maknanya benda yang bersalin pergerakan ni kan, ada pertukaran pergerakan ni, turun dan naik tadi, dia akan menghasilkan vibration yang tinggi. Jadi biasanya dia agak bising, noise lah. Okay, itu kekurangan bagi reciprocate compressor. Okay, manakala untuk rotary screw compressor, biasanya dia punya kelebihan dia adalah lebih, kata, senyap. Okay, right, tapi dari segi cost dia agak medium cost lah. Okay, banding kalau kata rotary dia lebih murah. Okay, tetapi dia punya ni biasa kita gunakan dia, sifat dia adalah menghasilkan flow rate yang tinggi lah. Flow rate tinggi berbanding reciprocate. Okay, right, kekurangan dia, dia perlukan oil to inject to the system. Itu kekurangannya, sebab dia ada dua mesh screw yang attach, jadi dia cepat panas. Jadi, dan dia sangat sensitif pada apa-apa partikel lah. Okay, sangat memerlukan partikel tu yang ditapis dengan besi untuk masuk ke dalam kompresor. Okay, itu antara kelebihan dan kekurangan dia. Okay, manakala untuk vane compressor ni, okay, dia punya kelebihan dia sama seperti kita punya screw compressor. Flow rate dia adalah tinggi. Okay, kita selesai tentang rotary vane compressor yang sedikit lah yang kita boleh pelajari, insyaAllah. Okay, jadi untuk berikutnya seperti biasa lah, menguji diri sendiri kan. Okay, right. Okay, jadi kita tengok dalam kuis ni biasanya tak ada kaitan sangat dengan yang kita punya ni tadi, dan kita punya slide ni sekadar orang kata nak menguji fundamental science kita. Okay, right, kita tengok soalan ni. Okay, the volumetric efficiency of the compressor, tempat kosong, with the increase in altitude.
Okey, apa dia kesan daripada keberkesanan isi padu di dalam kompresor apabila berlakunya perubahan ketinggian. Okey. Altitude ni bermaksud perubahan ketinggian. Jadi apakah efek dia? Okey, apa agak-agak jawapannya? Okey. Right. Dapat? Okey, kita lihat apa jawapannya. Decrease B. Okey, kenapa Okey, sebab kita tahu secara umumnya apabila altitude, okey, apabila semakin tinggi kita berada, kita belajar dulu dalam fluid mekanik ni. Okey, ketinggian heat. Okey, katakan kita ada di dataran tanah yang rendah. Kita ada juga di atas gunung Everest. Okey, dan pada masa yang sama kalau berada di dalam, kita lukis dia bergenang sikit. Okey, ya. Okey. Berenang di dalam laut yang dalam okey, jadi perbezaan antara ketiga personal ni nampak dah Okey. Jadi kita tahu kalau kita berada di atas dataran memang kita dapat tekanan atmosfera yang stable lah. Okey. Tetapi bila kita mendaki gunung semakin tinggi, kadar kita punya tekanan atmosfera tu semakin berkurangan. Lagi sampai outer space tu maknanya dah tak ada lagi tu tekanan kan, zero tekanan vacuum. Okey. Jadi makin tinggi dia akan semakin berkurangan. Tapi kalau semakin dalam maknanya tekanan dia dia punya tu semakin tinggi lah, dia punya kadar dia punya manfaatan tu. Okey, jadi itu serba sedikit lah untuk kita punya quiz hari ni. Jadi saya tak nak melirik dah lama. Kita akhir kelas kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Jumpa lagi untuk kita pada sesi yang berikutnya. Sekian.